Red Rock Ridge, dapit Panaog paingon sa spillway na ata karon sa Kibalabag, and nagpaulan mi gamay dinhi kauban nato atong mga puppies. Pagauna si Raymonde, Butch, dayon na sa likod si Carter. So morning uban dili ganahan mo anhi dinhi tungod ani kay malapok ilang mga bike o apil sa atong kit malapok. So, uban di ganahan mo anhi dinhi sa Kibalabag. Isa pod maybe dili ganahan dinhi kay ang pasaka medyo siya challenging. So kapuyan na sila saka pero kaya ra gud nila. And mas dali man magsaka kung daghan mong kauban kay ma-push man ka, storya, magtabi-tabi, so di kay nimo mabantayan kakapoy. Pero kaning among gabuhaton karon, mao na ni ang reward sa among pagsaka ganina. So balos-balos sa gid siya. Kinahanglan open lang ka nga unya subida ni paanto dito pero balos gyud ni pagpauli perti ng fast and rolling na kaayo dinhi sa Kibalabag. So mao sa ning naka-enjoy kong dinhi atong ruta. Nadugangan pagidayon sa ka-challenging sa dalan plus naapag yung mga other pagit ng mga sakyanan nga pwede nimo madungan along the way and maka-add sa just kalingaw sa inyong biyahe. So dinhi na hinay mi gamay kay among panggapangitaag paagi ang maka-overtake sa duha ka sakyanan nga gikan dinhi nag-camping pod. So enjoy gyapon ni ilang gabuhaton. Dinhi nakakita nami og time na maka straight nga safe ra sad among pag-overtake. Pero if mabantayan nimo dinhi karon pagliko nako diha nakauna man ko gamay ani na ako'y nakita sa akong gisultian akong kauban nga na ay bao kay basig malahos siya sa bao kung wa siya kabantay nga kusog-kusog na ra ba ni among panaog diha. Mo nang nakatsada sad sa daghan mo magbahada kay magtinabangay mo sa especially kung mga blind ang mga dalan. So mapahibalo nimo imong gasunod sa dinhi gana kay ni dinhi kay red ang ilang yuta then clayish pero mo lagi kay mahugaw gid atong mga bike kits dire mo pilit lisod kay kwaon pagpanglaba. So part na sa fun ang downhill, ang kalapok, ang ulan, ang after ani nga downhill abot na mo sa spillway medyo subidan sa napaingon sa Big Rock. Pero di tanan naon-naon ang ato nga na-enjoy nato ning trip. So murag maora na spillway na ta.